Hey, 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 my people, Yul Edochie is now the talk of the town. Unto say, why you dey act this kind movie? This is not what we used to know as you wey be Yul Edochie. This is the particular movie wey we dey talk about. Say im dey mimic, im dey mock Peter Obi, wey be the candidate of president of Nigeria upcoming election wey dey come now. No be small thing. People don dey drag am like trouser wey no get belt. Don dey ask am one or two things. Unto say you don downgrade yourself. E be like say Juju Austin don collect your brain too. Which kind level be this? I go show una. Make una don't forget to drop una own comment o. Welcome back again to my channel. This is Tinas Media TV. Omo, no be small thing o. Make una feel relaxed and comfortable. I get better gist for you guys today. My ogbonge, my correct gist people. Omo, if I no gist una, wetin I come gain kwanu? Omo, nothing o. See the movie wey we dey talk about. Say Yul Edochie, this is not the kind of movie wey we know you as. Yul Edochie normally act as a king, at times ritualist, at times a poor man that is moving to do one or two rituals, something like that. But he don downgrade himself. He don dey shoot one kind yeye movie. They say this kind particular movie, he do am to mock Peter Obi. Peter Obi wey be Labour Party candidate for presidential election in Nigeria. Say he do am make him mock Peter Obi, which we all know wetin him carry for mind to do this particular thing. Many people dey support Peter Obi, but him, e be like say him dey support APC. That means him dey against Peter Obi, which is very unfair of him. And many people don dey drag am unto say Peter Obi no be womanizer. Say you ma, you be womanizer. Even Peter Obi kukuma sef no marry two wives. See the comment I dey show una. See this one dey talk about say our Peter Obi is a good man and not a womanizer. He married one wife and not another person's wife with children. You know say Yul Edochie married Judy Austin with children. Na so this one take talk am. So imagine the damage you have done to make money. You are now acting so immature. Stop making mockery of someone. Be yourself. Be your old self. Na wow, people don dey drag am like trouser wey no get belt. Normally, na so e suppose be. So, Yul Edochie, this second-hand material Judy Obasi also collected your brain. Listen to yourself, how stupid you sound. Ah, na wow. People don dey drag am like trouser wey no get belt. No be small dragging o. Abeg, abeg. That can never be my Peter Obi, and that's not how he talks and behaves. Say Peter Obi dey behave like a human being. He behaves decent and not like you wey be womanizer. Na so they talk am o, no be me talk am. As I dey talk, I dey show. No be say I dey talk anyhow. Make e no be say na me talk am, but we all know say netizens don dey drag am like trouser wey no get belt. No be small thing o. Yul Edochie no dey even hear word. Na confirm stubborn man wey him be. You no wan lose guard, say I don lose guard o. This kind matter as e maraya like this, e dey sweet me. Him don dey relevant before sha, but him wan make people dey still dey drag am, dey drag am, dey bash on him anytime, any day. This kind thing sha, we no know how him plan take be o. But wetin all things I know be say him dey drop anything wey him drop, him go surely post am online.